Arwel yw trydydd aelod tîm Eldon, a dyma gefndryd o ardal Llandudno. Eldon Thomas dwi, ac un cefndar di Rhyn Jones, a cefndar arall Arwel Thomas. Dwi'n gallu siarad lot. Bach gormod weithio. Mae Eldon yn ail gefndar i mi, a mae'r Rhyn yn perthyn i Eldon, so mae'n perthyn i fi. Dwi prodi ers 16 years, ddau o blant, Dafydd, 40 a Hannah'n 11. Da ni'n ffermio llaeth, defaid texel a chydig o beef. Mae Dafydd reit da efo defaid. Dwi'n meddwl bod Hannah yn cymryd ôl i mam eisiau siopa. Ges i magu yn ymwneud o fewn ardal sy'n gryn ochr godro. Dwi'n byw ar y funud drosodd yn Yorkshire. Mae tad yng nghariad i'n ffermio moch. Fi angen help llaw gymaint o fedrith o rili, efo 5 o ferched. Dwi'n mwynhau'n hun, ond mae'n neis dod nôl adre i weld pawb yn gogledd Cymru eto. Mae'r Rhyn dipyn fengach, so yna waith adeg o gwmpas a cario. Dwi'n meddwl bod o'n cael y job yna. A wedyn mae Arwel yn contractio bethau, so os oedd gwaith dreifio, bethau fel yna, os oedd swtio fo. Os o'n i jyst yn cefn yn deithio rhywbeth i wneud. Wel, mae'n reit braf fod efo teulu yn gwneud hyn. Byddai'n licio meddwl fydwn ni ar ymlaen efo pethau a tris wneud yn gorau, gwn i weld lle o'n i o hana. O ran y tri, dwi'n meddwl yna balans reit da rhwngthyn ni gyd, rili. Sa'n gret, sy'n ni yn curo. Fyswn ni'n rhoi Gogledd Cymru, Betson Ross a Penrhyn Bay ar y map. O, mae gen ni siawns greu. Sbiach ar y teams gyda ni. O, definitely, so pawb eisiau ennill, does. Swn i'n licio dweud bod ni'n mynd i ddo.